masibulise kubaphulaphuli nababukeli be-BCM TV. Phambi kwethu sino bhuti onengxaki serious. Oqala masithi kuwe Mkhulwane family. Happy New Year kunya 2026. You are the first Kilandika viewers or mhlambi i-customer ye-BCM TV for izitori serious kulo nyaka. Otherwise masibulele just uba nesitrustile uba masenze isitori senu. Ubhuti lona unengxaki with lo mlenze engiwubonayo userious lo hlobo. And just a little bit uba uzintroduce nosisilo lapha ecaba kungubani namkhulu. Okay, ngiyabulela bhuti. Mina nguMasibulele ifani ngitshebelele ke. Isiduko Mchawe, ngosikwazi wami lo Thandukazi Yolanda Mtshebelele. Bengabantwana bami abayi-2 abanye abekho ke ngoku. Okay, good. Now why you contacted BCM TV? Ntoni ingxaki onayo? Ingxaki endinayo nendonzakala emsebenzini ngo-2009 April 27 28 yeah 2009 not 2019 2009 and you were very young and still same channel benikwazi uzenzela into zami before lento but ndiyabethakala umzekelo ndiyayitry lo nto uyenza but ixesha elinje uvela udumba umlenze yaforsa and elicala uyabonela ndinentsimbi apha esinqeni yabo so ukutry lo nto mhlawumbe uqonde mawubambe noba ilo job ukubona ba abantwana endlini ukubona ngathi uyitrayile lo nto le ndiyabethakala kusindeka. That's why ngithanda ubona le i-BCM lena kubona ndingancedakala because ke ndiyayilandela manje aqonda ake nditry yona because kudala ndizama utry abantu amagqwetha yabo ufuniseke. I know for a fact wena mkhulu waba uzofumana uncedo apha kuPiwe elandeni uthi ilanda ababukeli be-BCM TV. I know for a fact leyo into but kabathathe a little bit backward abaphulaphuli ahoko bazotriggerisha wena kwenzeka ntoni sonje lwenzeka lo kwakusasa sisa workshop sibuye holiday ye-27 kuba i-28 kusasa so itruck ibijekiwe emsebenzini ifakiwe i-pins ke khona abanyojeka abakhulu obafakayo and then yengo abelungu bafuna into ezilingana nesi speaker for ukuncedisa ezandla for safety so ayifakwe la nto itruck. Kwakutheni ukuze itruck ifakwe la nto? Ngabelungu because kangezuthi yayikhandwa yona kwakutshintsha udiff. Okay, actually owakho umsebenzi wena usebenza nelanti ngento zohlobo or mechanic okanye general worker. General worker phi Buffalo Cottage. Kwenziwa nona eBuffalo Cottage? Ngithengisa isanti, amatye, into zokwakha mandithi into zokwakha. And then kulungiswa nemoto netruck ke ngoku. But ba specialize ngezi zabo xesha elinenza ulungisa bona. Okay. So bathutha just isanti ezathatha izinkulu. So now usesipani as a general worker wena awungomechanic khona ufike la kukhona itruck eliftiweyo ukulanda kwenzeka nona. So itruck yona ndathi mina ningaphansi ikhona inathi ibiqinile yabo so isayifake into khona spray for xa erus so ndokhulesa lendoza yavele. But umsebenzi wakho lo kanye you allowed uba mhlambi wawuncedisa nje? Ndandincedisa because ayingumsebenzi wami ndandincedisa. And batsho baxakekile aba yabafuna uyana sebazama ukukhula le nathi ayiphume. Hayi ke bona bebengatsho ubufosa bawufuni uthe godo ukuba ufuni so awukwazi uthi nwethile wenza nwethile wena. Akho kwalonto bona abantu besebenza nawe uyahamba uyoncedisa. Okay. Yabo so bawuzawuthi afuna nathi awulambani bakhona abantu abalambileyo. Yabo. Okay. Now ke ngoku uyikhulule ke ngoku ngena ngaphansi le truck ukhulale nathi kwenzele nathi yavele yehla i-truck yazohlala so yaslipa thukulanda ibekwe kwezanto zibekwe yazohlala phezu kwakho emilenze yoyithuka kanye uyithule emilenze. Wasinda kanjani lo nazawusinde uphuka lo kabili kayi-2 but yahlala kakhulu yahlala kulona lo phozitye
apha kahle zange ihlale ayikokuhlala kuba libe nje bazama uyiphakamisa ngokwabo the moment bezama uyilifta phezu kwakhe ihamba nenyama yakhe because inyama yakhe ngiyayithelele kule ndawo so bona babezama uyisusa bathi kufika abantu boncedo abese iphumule phansi kwetrack and usoba elixesha kwenzeka yonke le nto uyayibona yonke. Okay, yenzekile accident mkhuluwa probably kwafika i-ambulance bakuthatha wasuka elandini esibhedlela then from there esibhedlela esibhedlela walaliswa esibhedlela for how many months yo ulaswe ixesha lide because waqala walala St Dominic's etreatwa lo awuthethwa kanamlenze lo because lo for insimbi siphathwa zikho then waphinda transfer abe Island private kwacala lapha ngase Buffalo Street phezulu yes usebenzisa i-medical aid une-medical aid ikhampani ayodile usebenza yonke yeah okay so emveni koko waphuma esibhedlela waqhubekeka kwi-check-ups pe-South Africa but paperwork zikhona zonke sazigcina amaphepha but what happened ke ngoku kwaqala indaba ze-claim because kwathiwa mase-labour ke ngoku so eleke sisuka kugqirha going to i-labour siseyilala progress report yes yeah sahamba phayana kwaca seba ke ngoku kuthiwa masenze ugqirha wakhe uthi akanophinda phangile wekhampani yeah so funeka ayokwenza ipay xa sifika emakhiwane kwathiwa ipay funeka ugqirha wakhe amtransfere elantikeni emakhiwane avale ifile yakhe kwi-private because abakwazi ukwenza nge-paperwork yase-private waziwe emakhiwane ugqirha wathi same time embona wathi ayakho nto anoyenza lo mlenze wamenzela ipay same time zange ibimsokolisa ipay that was 20 bani now ipay 2011 2012 sihlala ko-30 2012 2014 kodwa sekudala because besoloko ehamba sebethatha ixesha kwa into yakhe yohamba esibhedlela so that's about 5 years yenzekile wakhona afumana ipay sesincamile nayo and kula 5 years niphila kanjani kula 5 years nje umuntu omane imisebenzi umsebenzi abambhatali abakho nto bayikhuphayo emsebenzini wakhe ndikhumbula nye igame sade sava ngomnye ubhuti wathi kuthi befama usapeya kaloku ngoku bengekabhukwa off kwangugqirha utamzo wathi alala esibhedlela imali noba yangena kabini yayeke ungena saye komnye utata olapha kwa9 oliqwetha natata wabafowunela zange bebhala into wabafowunela yangena imali noba yaphinda ngena kambalwa same year baphinda bayiyeka sisenza yonke le nto okuhlaza inyuka ekho mali ingenayo from emsebenzini yayiva emveni koko utakamisa kwafika lixesha uba makafumane i-final medical report siyiseke ngokupha labor sayisa i-final medical report kaTakamelisa safika phayana sancedwa kwathiwa sizawulinda ke sayolinda apha endlini thina sothuzwa xa ungena imali eyangenayo ngelo xesha because but le mali ingenayo yimali noko eqinileyo kanye imali nje hayi imali nami bengayipeyi ngoba ndiphangela ingaphansi kwemali bendiyipeya mna ndiphangela so yimali nje lena noba yayiyothengela abantwana izwitsi xa ndicinga kwabe kuphelile esuka pha kwemsebenzi esuke labor labor ke le kwabe kufinalize so xa kusenzeka loo nto sisiwam ayithetha uba mhlawumbi the company was not paying ulabor akho mali ininzi phaa kulabor epha kuye or mhlawumbi nicingela ntoni ikhona imali ikhampani eyibhatalayo but into eyenzekile ikhampani yenza ubumenemene njani ndandingekaqeshwa mna ndandingekho permanent lokwenzakala kwam but ndonzakala phantsi kwabo into abayenzileyo bona ke ngoku iibhosi zam ehamba nomfazi wakhe but ke mna elaa xesha ndandingekho sezingqondweni because ndizoqabuka uba ndiyabethwa sekuphakathi naphakathi yabo and sendiyenzile le nto le because bafikile bona namaphepha uba mandisayine ngokalele esibhedlela yabo sign up umzekelo nangoku uyeka kwam uthi uPatrick kum uzawupeya wena ndithi ke mna ke no awunondixela ngepeyi kule age ndikuyo mna ngicela uba ndizawupeya
yabo because bekufana bekufana nikhangelela omnye umsebenzi ozaba right for rina kule situation nikuyo uthi abanabo bona ndithi sikhona nje ioffice apha ndinohlala nami eofficeini if andiyazi umsebenzi waseofficeini andifundise yabo so kungena la mali that was 2014 na 15 masibekelo hlobo ile mali siwa kule ibhale nayo and incinci kakhulu and that was the last money and la mali necinga uba ulabor undibhatalela mhlawumbi injury on duty or yintoni itsho nayo yayisitsho phayana i-reference ayisithi IOD which is injury akawunika ba just a clue kasinike is it less than 1,000 rand or is it more than 1,000 rand more than 1,000 rand but it's less than 10,000 rands imali wayifuna ngayo kwalento yes with injury for ba ayoqala ubomi because uba uqala ubomi ngokubutsha and ubhuti ndiyabona ngwazayo ndiyabona indlela aqhwaya usaqhwaya nangoku umlenze ukwaphile that was 2009 umlenze uselo hlobo nangoku ibonisa how serious it is ilande injury zakhe and even pha emakhi one akho yeza uthwa liyamnceda in terms of okubumanzi because yona nduba wezinto bamba the more eba edinwa nomlenze wakhe afuneka ngidinwe kakhulu uyadumba uphuma amanzi uyabona uyabhandisha okwayibhandisha since 2009 uphuma into engamanzi engathi incangathi akakwazi uma ke ngoku because uvisa ngakho ube bomvu kwe azumbona bathi utyiwe izinto engazaziyo since sasiphila lo nto and akhona uzifumana kumabhandishi kodwa amabhandishi zihamba ziyocela abantu yeah now I'm just trying umhlambi umuntu ozofuna unceda abe ne little bit of a background oba kwenzeke intoni wona mbona nibuza kangaka nje so from elaxesha ulabor nika la mali less than 10,000 rands esithi injury on duty and yet when now you are permanently injured permanently disabled because each one because you understand and awunokwazi kwalamali babekunika yona and uphangelela I mean uphangelela wawuphansi wekhambani wawuqishiwe that time onzakele clockini emsebenzi ilandika kuthiwa into lana i-job bazibiza zi-contract worker whether you-contract worker or yulandika still une-contract uyaphangela pha permanent or not permanent still injured on duty so the reason why niziyapha now after a long exesha after zonke inzame wezikhona inzame benizama understand after zonke izinzame still akabikho kwa clue and uyabonakala uba kofuneka uphile olhlobo for the rest of your life wakho and probably lo mlenze lona uyayibona mhlawumbi at any given time ngathiwa nganqumlwa nonqumlo you understand but i-question elandikayo wona mkhulu wayiyoba kwezindawo obuhamba kuzo if uno-mention a few oba after ufumelela 10,000 rands waqonda uba incinci le mali ndazama ukuthi zeziphi ezinye indawo kubikho waya kuzo safumana negqothele khona igqothele lapha Southernwood yes sahamba sayitsho kolo gqwetha sa-consult with imali yethu lathi gqwetha liyabhala ileta in case I mean there's nothing elandikayo you're not bad mouthing igqwetha yena but abantu mhlawumbi umuntu okudifference ngubani igama igqwetha Changfoot I think Changfoot Changfoot ligama lesichina Changfoot lise Southernwood apha exa koGrens ngene exa beGrens uyotshona ngapha ya yes uphayana sabhala phayana wathi wabhala ileta wakho wabuyela kuthi kanani zanga phinda buyele ukuthi Van Breda Changfoot was the basiphinda sibuya lokwesibini wathi ufuna i-5,000 for uqala icase yami ke ngoku so ngixelela ke ngoku i-5,000 nayo awunokwazi mhlawumbe uyiqala mhlawumbe ubekeke sasiyile ke nakulo tata ndimxelele kwa9 tata umachaya apha ngasezantsi kwemola apha ko-12 yes uye ke wabantu siphinde eLantic utamza akafumana imali yakhe i-wages uye wakhe wayengathi noko into yakhe yashukuma nayo yaphelela emoyeni so ngobona kwami mna mkhulu still
you suppose uba ikhona imali oyifumeneyo from kula company. It's a big company le. It's a big company. Le beyisebenzela. Yes. Suppose uba ikhona imali oyifumeneyo, whether temporary or permanent as umsebenzi wabo, you understand? Because this thing it change ubomi bakho, you understand? And but I'm not saying uba this is indlela encinga ngayo lena. But I think bakhona amagqwetha that are gonna be watching lento lena, they will give you advice. If unothetha just with amagqwetha, because that's the only thing esoyenza and I'm not saying ngothatha izinto ndizisendaweni ethile, but eyona power sinayo thina ngoku yi-power of uthatha ezi zitori zenu sisethu kubantu abarelevant bazibone, because there are a lot of banintsi abantu abafuna unceda but abayazi uba ngubani oncedo. Yeah, understand? And banintsi abantu abanokunceda nakule situation until umntu lo afuna uncedo avele, then bengona nabo bathatha action. Yeah, understand? So to kubantu ababawula conductor abaku-conductor nawo siswam mhlambi bayisive deeper isi story, babuze imibuzo edipa, babuze bajonge i-documentation onazo bazithini na nifumaneka kanjani. Ingathi cellphone number 078 1520 241 iya WhatsApp kwangayo. Kayiphinde siswam 078 1520 241. Okay. Iyayisebenzisa ku WhatsApp. Ngasichecksha na kulo 081 359 3675 081 359 3675. And to kubantu abafuna uzombona ubhuti, I think ngathi is available as BCM TV. Mhlambi kholo umuntu ufuna ukuza physical azothetha nani physical, mhlawumbe afuna ukuthetha nalandi again, we can give you direction. Otherwise ulapha kwa 5 kawalandini ko 56 apha kwathu close to a office. Yeah. Then if uze ko 55 or 56 apha ko 55, then we can direct from nani and phone and direct so that was one information. Yes. And just ukugqibela before silandike mkhuluwa, usisuthethile about imeko xa mhlawumbe ubukhe wama ngayo. And ngoku ndiyayibona still after from 2009 uzotsho ngoku or 2026, it's about how many 14 years. It's not. It's more than 40. I think 16. 16. Yeah. 16. So uzotsho ngoku, and now ubhuti uselolo hlobo. Yes. Ulala kanjani mkhulu with into lolo hlobo? And ndiyabona nangoku kwauba impukane still sabhubhuzela, ithetha uba ikaphili kakuhle le nto lena, you understand? And exesha ulandikayo you've got le landile fan ilayithileyo, and imeko ohlala kuyo kwalapha, you understand? And yenzeke unangaphi iminyaka le nto? You ayina 20 into. But wayesenayo umntana oyi-1 ngelaa xesha. But eyaqonda uba itshintshe as a young man. Ndiyabeka lelo xesha you still young now. Because umzekelo kwayicawa ngoba ndifuna ecawa ndandikwazi. Yeah. Because bendizikhwelela. So if ndisuke apha the-highway zawufika the wrong zone, ndifika ecaweni, so ndifonza ke cawa ndiyiva. Umzekelo ipains. Ipains funeka nditye i-grandpa. I-grandpa yile yenza kuthiwa kuthini le? Yenza ukuba ne-ulcer kwayena kaloku because uphila ngayo. Ayikho endicedayo ngoku. Ekliniki ndibe Panado ayindenzi into for pains. And besides loo nto leyo, njengoba uTamse ehlala phambi kwale feni xa lo mlenzi wakho uvukile nje, uba nemini ugeze njengakwanto uthini, neka alayite le feni for obaba umanzi bungavuzeli ungavuzi. So iyabumkhama kancinci laa moya umbawandayo. Ungumntu wesifuba ke on top of that. Kule ndawo kuyo njembe lapha nje kuba kudala iminxeba isifuba because lo iyabanda le. But akakwazi hlala endaweni eshushu because immediately ubushushu la 20 la mlenze wakhe uba manzi. Uyoyisakala bubushushu. So andiyazi nje i-case enjalo ithini because ekugqibeleni kaloku osuku sikhulisa abantwana apha. Nabantwana abathathu. And ages zabo? Owokuqala una 21, bengona 14, bengona 8. Yona ngapha umili all sina 6. Yes.
So bathathwa abantwana bonke baya nalo umzekelo usetertiary lo oqala ufuna uzongena first qala. Yeah. Yeah. No, I think this one and nakubhuti, understand. There are amagqwetha eneshori yawo oba the NPOs eneshori yazo ba kwimeko lohlobo they will come through and bancede mkhulu wami. So you don't have ubani give up, I understand, because if mhlambi kwale into because lo mlenze lona uyakwazi uhamba ngawo ngenxa yoba unyangwe nguwe for uba ungade uqhawuke, understand. Uyakwazi uhamba ngawo xa ubutreatwe ngendlela e-right kwaseqaleni ngethi uba ulungile lo mlenze right. Yeah, understand. Kwa ubube lolu hlobo for le minyaka. No, I think ikhona icebo linokwenzeka mkhulu wami, so don't give up. Then we'll talk nive kakuhle, then we're gonna post suki baba siswami, understand. And ngeke udamza umuntu oyindoda feeling as a feeling umuntu oba uyifaila ukhulisa nabantwana bakhe oh yayifamily yakhe. It is so painful and even apparently it is so traumatizing in this company when it comes to bazi financial mhlawumbe urobo njengangoku ngibhakela mina umsebenzi uphele apha kulonyaka uphele ngo April waphela umsebenzi. So immediately ngaphambili mina bendikuba angibimbi because akakwazi ukucitha. No, I think is all the solutions as well. Is all the solution. Puti unkosi Mandela ngiyapha wena mkhulu wami ngoba bold ushare because ngohlala apha ayizokuncedisa naleyo into yana senda you swallow the pride yakho as a young person uzothetha istory sakho ebantwini so that abantu basazi, abanye bazohlekisa ngaso, abanye bazosympathize with wena, but I'm 100% sure babakhona abantu that will come through bazokuncedisa as you still say young ohlobo, and it's a young family ezamukhulisa. Don't give up, don't give up, don't give up.